Ami ccuṭ ad ṭṭerḍeq ɛectuya. Iwa tura tegga cwiya n luḍu. Luḍu gi lweqt-a? Ur yak d leɛca waxxa tẓaǧet, min dak iqqimen ɛad? Iwa bnadem xmi ɣas tiri luḍu, Sidi Ṛebbi lɛalamin itissar-as di kulci. Waxxa. Yallah, baḥ. أنا مشي. محمد. حي. Ccek, ccek, dih. Qa manaya tteggem qqan-as aseḥqar n temɣart. Mer ida ca n waryaz, irwas mma-s ad tekkem. Wa teggʷet. Necc wa day-tceqqi ǧi s nnefqi. Necc ɣa mi d-usiɣ. Ini. Inna mec i Si Muḥend? Iwa min das-tennid? Inna-yi xares. Ɣas lḥeqq. Winni bu lɛib. Ɣir d xares drux. La ɛad. Iwa qa d wa mi qqan abuṣa. Cuf a Siham. Necc mara tewwid a yuc mi txessi lxir. Min texsed a m-t-geɣ, min tazzud a m-t-id-awiɣ. Min c-yuɣen ak tḥenjart? Wa yic tusid ad tarzud x mina? Amen-ayi a Siham. Ca zuɣ cem-ggeɣ tamɣart-inu gi ccreɛ. A Si Ɛmaruc, Llah yehdik. Tenniɣ truzzud wa da teǧǧi ca. Iwa ruḥ ɣer ccɣel-nnec. Ejj xak taḥenjart tranquille. Wa day tijja ad xeyqeɣ. Qa mara awḍeɣ xeyqeɣ wa tiriɣ ci mliḥ. Wa tessneɣ min teggeɣ. Wa ɛeṭṭer jaweb-ayi-d. Tufid-t? La, wa da teǧǧi. Nniɣ-ac wa da teǧǧi ca a Si Muḥend. Maca cek, tugid ad iyi-ttiqqed. Mina, kker, tfuj-d azinna. Ḥkiɣ ijj yiḍes, as-tiqqay ra mmuteɣ. S bessif. Mecḥal seg wami ur teṭṭseḍ? Mux iga iḍes ɣikken xict n tameḥbust? Ira x d nnit, min tenwid ad teggid rxu? Nwiɣ ad cceɣ ij tnayen n tmeǧǧarin gi zzit s uɣrum ijemmaḍ. Waxxa, wa tiri ɣar xaḍar-nnem. Maca ixṣṣa ad txarṣed i min d-yeggwan. Qa baba wa yettseqqir ca. Aqt-aɣ Rebbi teɛder. S min teɛna tnubjut i ɣaneɣ d-yusin s tcirt? Iḍhar illa taɣur zi ca. D učma. D učma-m? Waxxa akka tessiḍ aɣmud-nnem. Ca ad ḥem-sujdeɣ ayiq. Tuqririn timɣarin d-itbanent cnent. Xmi tiri yalla kkant-id seg yiḍes. Maca icemmi aṭṭas, wa t-issekbu tebratin. Uhiya traḥed akidi tcehhded? Ih, maɣar lla? Rmunki wa t-iqebber ḥedd. Ɛafak. Ad qadac. Ahlan Buzelmaḍ. Ahlan lmuqeddem-nneɣ. Ẓriɣ ca g ufaktur-nnem ixuzzren. Wa ssa min din jar-akum. Aya xseɣ akid cehdeɣ ca n tebratin inu. Aqqa d ak-yini reɛqer-inek ad txedmed ci. Maca ncemmi wa d-isekbu tebratin. Wi d ak-t-yennan? Minzi wa ṭṭifeɣ ca. Aqqa zeɛma iɛeẓẓeb-itent-id ag akum-tent-yuc. Iqqar-int weḥd-s Mḥend ad yessen asrar-nkum. Bac ad tessned yemmi-s n leḥram. A s-iniɣ xas uzzren zi rxedmet. I mmi-s n min dɣa iniɣ? Uma Lbeɛɛaji, issakwaḍ-ac-d sslam, inna-c aqq-t mliḥ. Aṭṭas zeg wami wa d ac-d-issek tabrat, minzi yuya zi Spanya ɣa Fransa. U ɛawed ar irexxu yufa tazeddiɣt d rxedmet. Inna-c aqqa ad ac-d-ssekkeɣ ij manda dayes 20%, 10% kks-it cek, 10% ukc-it i mmi Muḥemmed. Inna-c tettaɣ zzayek, ad ay-txebbaḍ mamec iǧǧa. Inna-s qa baba-cent. Inna-s qa baba-c n tidet wa c-ittu ca, u mecḥar ma yekka ad yareggeḥ, ad ac-iɛawed tidet. Inna-c arra akis taynit, xẓar akis, jjiɣ-c di rxas, ǧǧim x familya marra, ameẓyan d umeqqran, u mac Ɛellal. Wa yessin ca meskin belli mmi-s yuya ra xas yarza. Ma uma Ɛellal, icmet-it Lḥaǧ Dris. Tḥajit n Ɛellal Lbeɛɛaji d Faḍma n Ɛmar, d ijjen tḥajit tarwest di tḥajit n baba d yemma. U Muḥemmed am necc. Ad tinid ɣaneɣ ccwarti d ijjen. Illa necc yemma temmut, u baba wa yeḍha qaɛ rexbar-nnes. Ɛellal Lbeɛɛaji, baba-s n Muḥemmed n tidet, tuɣa ixeddem d ssiklis ɣer Lḥaǧ Dris. U tuɣa itmun akked Faḍma n Ɛmar. Tuɣa-ten am Romeo d Juliet. Mqaɛ imezdaɣ n Beccar ssnen tḥajit-nsen. Maca rami i d as-yegga aɛeddis, kulci yenneqreb. Lḥaǧ Dris wa iṭiru, u yeḥdaǧ aḥenja Mḥend ad iban jar yiwdan belli ula d netta d aryaz. S uya yufi-d teɛder, yessigged Ɛellal, yessaweṛ-it ɣer Spanya Mḥend wa t-teggen di leḥbes, amec d as-itɣir. U Mḥend ad yarwer zi lefḍiḥet, amec d as-yenna Lḥaǧ Dris. Faḍma n Ɛmar tegged ula d nettat zi lefḍiḥet. U tuca axmi i t-yeɣḍar Ɛellal. Wa tufi min ɣa tegg meskina. Illa ad tawi Lḥaǧ Dris, i tuɣa yeggin planu i kulci. A mmi-s n Sɛid Amzir, ucan-t. A jmaɛet, a wenni yeslan a t-yini i wenni wa yesrin. Ḥḍam tarwa-nwem. Aqa ǧǧan iceffan, tacan iḥenjan imeẓyanen. A jmaɛet, aqa mmi-s n Sɛid Amzir ucan-t ɣir aǧǧi-nna. A jmaɛet, ḥḍam tarwa-nwem. A jmaɛet, ḥḍam tarwa-nwem. A mmi-s n Sɛid Amzir ucan-t. A jmaɛet. Imcumen agi tacan iḥenjan imeẓyanen, ur ssinen mux ad as-teggen sin d iṣeḥḥan. Ccaten titi-nsen u teggen ddexxan. Rid mxazniya, rid ǧadarmiya, wḍan. Ur ssinen mani s asen-tusa titi. Wenni itacan, icca-d leḥsab i kurci. Wenni mi d-iǧǧa d ḥraymect, ɣar-s lḥeqq nnes n tiɣit. U ɣar-s leɛqel. Am necnin. Amdra, din ci n rexbar ma walu? Rexbar mara ur t-id-tiwi cek, waǧi ur t-id ɣa yawin. A weddi ujji min daɣ tiṭṭawin gi ččar am nikmer. Ur day d-ibin walu. A s-tinit tecc-it temwat. Ula d cek a Si Muḥend teggid falṭa. Ira ur tḥebbsed ca. Ili says daki cway cway. Ad ɣa yas ssiyed zi lxarij uca a t-tesmerced. Cek wa di tɣir ca a yemmu. Wa di tɣir ca, tiḥenjirt ɛemmas a tawer zi haddart. Min waǧi am traytma-s. Vraiment xares xḍi s uṭṭan-a ifadden. Ha aẓri, ha temẓi. Aḥesmercet ijjen d awessa, wa s-iqqim walu ad immet. U min xef, taddart temwat. Mani wa t-itekk ḥedd. Ad yeǧǧi ca rɛac, ad yeǧǧi. Wi cɣel nessawel x mina? Mi d ɣ-nwin ɣer traytma-s? Niɣ texsed ad izawar d wahen? Ur tefhim di lmudir a Si Muḥend. Necc lbal-inu rux wa k-yeǧǧi wahen. Ac ɛawneɣ nit a sidi. Bac ad tfehmed mliḥ. Lmudir yexs ac ig d aḍeggar. Wa d ma yeggiɣ a ci mxumber ak temɛaḍ-nec. Maca nec wellah ma nwiɣ walu. Cem wa teggid walu. Nettat i tuɣ iǧǧan ɛla sebba. Hay hay, mamec ma yegga rḥar, tamɣart wa tezmar ad tẓar ca n temɣart nneɣni iqqim kis aryaz-nnes. U ktar ɛad mara yus-d ɣas Ɛmaruc, yeɛni as cwayt zeg iwar nniɣ-as, ma ḥend ad yesɣaq nec. Nec twariɣ ruḥ sefhem-it. U ɛawed ij n ḥajet, a ɣa ṣaḥeɣ nec ar tandit ad t-sfehmeɣ. La, la, ɣa ṣaḥeɣ nnit. Rxus jɣer ɣa taɛṣa cwayt. Ɣari rexbar tamǧukect-nnem tarur-as i baba-s zi taddart. Rḥebs iqseḥ. Ur mrac suɣir ktar. Mina meskina teggud ad as-imsar, maca as-imsar i traytmat-nsen. Kennint timɣarin, traja kennint ijjen gar temɣar ak lɛeqliya n waryaz. Lmuckila timɣarin teggudent. U ɣaneɣ neccin da netta ktar, minzi iwdan-nneɣ wa ɣrin. Cem d ɛebbi tɣri cwayt. Nec? Mani t-ufiɣ? La, maca mamec tessawar, di tmanit belli teɣrid. Ituy-ac-d Ṛebbi waha. Nec ad raḥeɣ. Maca qa waxxa ya menni ɛad wa umineɣ belli cem wa teɣrid. Aḥ ssiwel ak iǧǧi-s-nni n xaček. Qa weḥreɣ ṣbaɣ-as, netta tugi ad tefhem azeǧǧif-ines. Ayenni waha, ticti d as-ɣa nuc. Maca ixeṣṣa xas tegged uɣir ad ay-tawi. Iric tehnid. Tessned? Ssiged-itt s wawar-nni ufaktur. Abla kenni familya ma d familya. Lmuhim ixarriqen-nnes. Jari dak ica Ɛmaruc-nneɣ. Nci tban-ay-d manayenni d tidet. Asqaqen ɣir fnu ṭamuc mani d tiɣ tessned cek. Maɣ afaktur ad issen Ḥsen d irfeq i Ssi Muḥend ag iɣrin 60 ḥiseb. Nci issnen min ssneɣ. Nci mercen yeǧǧi s xači jjiɣ dak isṭawayen umarḍ imeɛḍan. Ay, lḥeqq cek d ameɛḍur s win ad tejjed imeɛḍa. Lḥeqq min dak nniɣ ṭaki ci wawren ixwan. Nna-c imi uca d ijj n duru n ssuj. Ɛawed librita-nni beɛda. Ini-as i yemma-c qa librita-ya tɛemma ɣas umawas, ad txeddez seg wac ad tas ɣa sswaj. Tura cek teshid, mic k-yuɣen? Ayenni i da. Ɣa-mic ɣa ijjen ad teshid. Taca xmi qa iggiten tyarja ɣas bu uneggar. Iwdan-nni min kisen teggid? Ssiwreɣ akid-sen. Nnan-iyi akic ncad. Di siɣur zeɛma? Allah a weddi. Ssiwreɣ akid-sen s iman-inu. Aqc di lɣilat a wlidi. Dewren marra deg wawar-nsen. Min teqqad? D ajdaniɣ. Xsen zik ggen ccikaya. Imi zeɛma? Ɛmaruc. Yuyar xasen ijjen ijjen. Yiweḍ ad ten-yesseqneɛ belli tibratin-nni nican-nsen. Inna-sen qa d Marzuq i tent-iɛeẓẓben. Ḥuma ad issen lasrar-nwen. Tarbiḥt-a jehden aṭas a Si Marzuq. Wa d asen-tzemmad cek weḥd-k. Itxissan-aɣ ad nemɛawan, ad negg fus g ufus necc d cek. Ḥuma ad c-id-kkseɣ zeg uɣraq-a teggid. Qa min teggid ammu tawd rḥebs a Si Marzuq. Maca necc qa wa ggiɣ walu. Ca timesrayin mamec ǧǧant ammu, qqant mamec nneɣni. Nhra ma tṣeddɛed-ayi ajeǧǧif-inu. Qa wenni wellah ma t-awiɣ. Maca ɣa yeǧǧi s xači qa g ussan-a nḍenn am-yaɛizen aṭas. U iwdan qa ssawaren. Ejj-iten ad ssiwren. Sḥess d ac iniɣ a Cɛib, twarid iɛyazen i da itbeddan da ɣa tewwaḍ? D Ɛmaruc i ten-issekken. Uca ejj-iten ad bedden ar ɣa yaḥlen, ad asen-qqsen iḍan uca ad aḥen ad ɛeggḥen. Ma tettud Ɛmaruc belli mara yenḍa tiṭṭawin zi ca n ḥacuǧ i d as-ɣa yini lla? D nnec i s-ɣa yini lla. Iban-ay-d ixaweḍ-icem cwayt ufaktur-nni, yuwi-am cwayt reɛqer. U yessettu-cem dra d iḥusam-nneɣ. Niɣ tegged ad k-is-tejj d ineɛḍaben mamec n-tejjiɣ ak učmam. Aḥusam-nwem netta ixaf yesxarriq, netta i da isemḥen qa itɛic tudart-nnes ak trumect, necc ijja-yi danita tmenḍaɣ. Iwa, iwa Ɛmaruc. Qa wa d am-itxessi kis ra d rxar. U iban illa tutd-as ɣa wur. Illa wenni lla. Niɣ ḍemɛeḍ di ufaktur ixef uzzren zi rxedmet. Min teqqad a Cɛayb, qa ya tarras ɣas tamɣart-nnes. Siman tamɣart zi temɣart. Tenni d-yusin nnar-nni tmeddec xi tramit u ɣa kis teqqimed x uɣezdis-nni. Qa teffɣed x mmi-s n midden. Ajar-asen, necc wa ggiɣ walu. D Ṛebbi iɛjeb-am rḥal mi d-yusa Muray Abuhari ixḍeb-icem x Ssi Mḥend Ḥsen, yac? Qa ɣar-i rexbar. Cɛayeb, ad ac-d-aseɣ zeg umeggaru. Necc ad awiɣ wenni xseɣ. U mara wa yec-t-ibqaɛ, ad ggeɣ bnaqes zi remrac-a d ayes-imxumbara. Ajeǧǧif-a ɣa am-iqseḥ, a yeǧǧi s xači. U mara yeɛreẓ am-iqseḥ ad ijber. Nniɣ-am, sriɣ iwdan qbila ssawaren belli tɛurd di taddart n baba-m. Tidet? Awruɣ zgi rḥebs, uǧi zgi taddart. Zemmaɣ ad ssneɣ mayemmi? Ima ur tesrid mayemmi zgi yudan deg ubilaj. Uzzuɣ a zi-m sreɣ cem. Minzi teɛjib-ay wawar-nnem. Tzemmad ad tawid ca icten s uɣir xak? Lla ɛemmas. Iwa ra d nnec ammen. Iwa ini i baba-m is iyi-ččan ijjen n baba wah. Tidet baba igga falṭa. Issemr kučma s uɣir xas. Ijjen imɣa xas. Maca ur ǧi bu wamek d ɣa tessiwred. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Mcem yuɣin, ɣami di tekked. Qa nec ssawareɣ wah. Ɛder awar-inek, xẓa min teqqaḍ. Maca mamec twariɣ nec učma-m iɛjeb-as lḥal. Tḥaḍ x taddart tmaḍ. Tirarit mliḥ ak baba-m. Učma ur tecqi ra taddart n baba-k wara taddart-ines. Tra aytma-s-nneɣ d nniyet waɛ. Tenḍer ixef-ines am teddar. Nix ini inḍer-it baba-m am teddar. Uzzuɣ bu ad ay-msamux d as-yemsayr nettat. Aqa minzi awreɣ. Cetk di teqqaḍ marra wa d ay-thimmi. C min d ay-thimman huwa taddart-nni d tmaḍt ad tent-id-arreɣ s minzi mma. U manay di teqqaḍ x učma-m ɛlik d tidet, iri zi nhar amezwaru ad tqebber. Nettat ira tugi ad teqber. Tessned manay ɣa yemsan. D baba-k ixsen as-yeg kulci x yisem-ines. U baba igga xas s uɣir. U mara deg i teqqaḍ tidet, siwer akis ad tegg tanazul qbel ma zi-s ggeɣ ca n ccikaya. Qa twarid baba iṭaḥ n umɣar, u rɛeqr-nnes wa yeqqim bu g umcan-nnes. U nettat aqa tira zzay-s mamec texs. D acu yennan leɛqel-inu ɛedda deg umcan-nnes? Texsed ad iyi-tarred abuhari a mmi-s uɣir, ma tegged min texsed. Llah yehdik a baba, mani deg iwaren i teqqaḍ ɛawed? Wac k-yennan a mmi wa d nnec? Qa marra manay ggiɣ, kkiɣ-t s lxaḍar-inu. Ayen zik-nni tuyya ɛem Semḥ di Marwa ma m-tekmer. Maǧi di taddart wa. Yiwen n isemḥen deg wagra-nnes wa yettacca. Deg i teggid baba s lxaḍar nnec wah. Maca qa lqanun wa yeqqar ca a mmu. Maca lḥeqq a mmu yeqqar. Itticci lḥeqq-nni-nec ad ariɣ agra-inu i wenni t-issehǧen. A sidi, mru ɣak d-usiɣ nec ɣa yettised cek. Tufid-iyi yallah xseɣ ad bellɛeɣ tḥanut ɣa ak-d-aseɣ. Iri qa ur tɛeẓẓbed tḥanut ḥta ɣa yettased. Qa zeɛma umi ɛezmeɣ ssneɣ illa d-tased nnit. Ya Laṭif, min txeddem d ixarriqen. Nec gami ad fehmeɣ i yixef-inem u ɣas teggeɣ tiqi xcek. Mara d nnic ixarriqen a Ɛmaruc, nqa zzak i ten-remdeɣ. Walakin ḥima kic-ten-sxedmeɣ ḥaca. Siwer, siwer. Taki cu wur ixwan. Waṣṣi min texsed. Ad c-iniɣ tidet niɣ ad sxarrqeɣ? Siwer. Qa ggudɣ ad c-iniɣ tidet ad txeyqed. Qa suyni cek tasen-d akik ixarriqen. Tugi yak. Teẓrid? Ɛad wa c-nniɣ walu, bdid ad txeyqed. Siwer a ṣaḥbi, taki cu bu ṣama tugi niɣ. La. Ih. Wa texs.